أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Я къамел вай кегийчу нахага деш ду-кх, къаьстта Францера болуш болу кегийчу нахага, Европе болуш болу кегийчу нахага, гӀалгӀай, нохчий, молодёжига деш къамел дера. Оха вай дукха дац, и вай дӀа мел кхачача, вай цӀий массанхьа лелаш а, дӀахозуш а, массанхьа вай ду. Къаьстта кегий нах. Аз дехар ду-кх шуьга, кегий нах. Вайн муца тӀехьажа долу хӀума ма леладе. Вай динца доцуш долу хӀумаш ма леладе. Эздий хила, сий долуш хила, яхь йолуш хила, бусулба хила. АллахӀа вай яххачу беса хила хьажа. Тахана саг вийна ву яхача вай ду, латать яхача вай ду. Вай хӀума къаьстта айда дуц миччахь хилча а. Цудухьа дехар ду-кх шуьга, кегий нах, ма леладе цу тайпара хӀумаш. ХӀинца цига ваха, цу кӀаьнко деш хӀума, урс дитта цу учитело деш хӀума, харцахьа хӀума ду иза. Вай дино къобалдеш хӀума дац, вай къобалдеш хӀума дац иза. Вай хьатӀаэцаш хӀума дац цу тайпара хӀума. Вай дино хьатӀаэцаш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча АллахӀа явно, ясно, кхеттам болуш хьахайтад вайна. «من قتل نفسا», яъни АллахӀа Къуръан чохь йоху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من قتل نفسا». Саг вийна волуш волу саг, «بغير نفس». Цхьана сагана дуьхьал доцуш, чӀир лехаш а ду-кх вай цунах. «أو فساد», я бохаман, «في الأرض», лаьттан тӀехь цхьа бохам бен аьлла саг вийна волуш волу саг, или вен ца вогӀуш саг вийна волуш волу саг. «فكأنما قتل الناس جميعا», йоху АллахӀа. Дуьнен чохь мел долуш долу адам дийначу санна ву шуна иза, йоху. Цхьа саг ца вуй. «من أحياها», нагахь санна саг ца уьйжу иза юхакхетий, «فكأنما أحيا الناس جميعا», йоху АллахӀа. Дерриг адам дийна дитача, дийна дечу санна ву шуна иза, йоху. Цхьа саг ца вуьйжу иза юхакхетий. «ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون», йоху АллахӀа. Оха цаьрга дуккха элчаш баьхкийта бара билгалонашца. Ну, хӀаьта цул уьш баьхкийта болушкехь дукхах баржа, нахах дукхах баржа, бохам беш лаьттан чохь, АллахӀан мутӀахь хилар дӀаболуш, иштта хилар шуна, йоху. Ма хилалаш, йоху АллахӀа, иштта. Цхьа саг вер яхар доккха хӀума ду иза. МоллагӀа саг вер яхар хьана, АллахӀа саг хьан дийна вер, цуьнан са чуделар. АллахӀе марта бокъо яц саги са дӀаэца. Арикха саг любой ший цхьа хӀума аьнна дехаш, цхьа хӀума даьд дехаш, саго урсаш детташ нах бобура, иза вай дино къобалдеш хӀума дац иза. Боккъал ма леладе цу тайпара хӀума, шайн дин довза. Шайн дин довза эггара хьалха. Шайн АллахӀ вовза, шайн Дела вовза, шайн дин довза, шайн элча вовза, тӀаккха кховдадо ду шуна шайн фу де деза. Шу кегий ду шу хӀинца, дин довзуьйту шуна, шайн Дела вовзуьйту шуна. Иза вай шахӀадат долу де дара яхаш, вайн Дела вовза яхар дац шуна, вай дин довза яхар дац шуна, вай бусулба деана дара яхаш. Дуккха хӀума ду вайна хадийзаш. Вай дайча АллахӀа вайга хоттур долуш долу хӀума. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, саг каш чохь Ӏачулачул тӀаьхьа цуьнан са чу дуьту, хьан дийна ву уьш чучу. И ши малайк догӀу цуьнга, аьнна элчано. Цу шина малайко цуьнга хоттур долуш кхо хаттар ду, аьнна. «من ربك؟» Эггара хьалха аддар, мала ву хьан Дела ду? Вот хьайн Дела вовза. Цуьнан жоп дала кечле. Оха дуьнен чохь хьуна хьайн Дела вовзаш хан веций, кхоана цу каш чохь хьуна цуьнан ответ доллур дац хьуна. «ما دينك؟» ду хьоьга тӀаккха. Фу дин дара хьан? «دين الإسلام», аьнна, ответ дала деза хьан. Иза ответ доллур дац хьуна, хьайн дин хьуна довзаш хан деций, Ӏа сан дин ислам ду, со бусулба ву аьнна дара яхаш долуш дац, хьайн дин довза деза хьуна, хьайн дин Ӏомаде деза Ӏа. Иза Ӏа Ӏомадой ховдадо хьуна, хьайн фу де деза, иштта нах бобе йиш йоцург, иштта наха зуламаш леладе йиш йоцург ховдадо хьуна. ТӀаккха хьоьга хоттарг вара, мала вара шуьга иза вейта, къонах мала вара аьлла хоттур ду. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мала, фу элча вара шуьга вейтар аьлла хоттур ду. Мухьаммад вара аьлла ала дезаш ву хьо. Иза оллур дац хьуна нагахь санна оха дуьнен чохь иза элча, цуьнан суннат, цунна тӀаьхьа вазар, цо леладеш долуш долу хӀума Ӏомадеш, цунна тӀаьхьа ваза гӀерташ хьайн низ ма кхоччу хьо, иштта хан вийций. Оха дуьнен чохь эггара главный, важный долуш долу иштта кхо хӀума ду шуна ош Ӏомаде дезаш. Шайн динний, шайн Аллахьий, шайн динний, шайн элчий. Иштта кхо хӀума шуна хой, шайн фу де деза ховр ду шуна оха дуьнен чохь, мишта даха деза ховр ду шуна, харцахь дар, нийса дар, малагӀа дар ду ховр ду шуна. Ма леладе цу тайпара хӀумаш, ма леладе, харц хӀумаш ду ош леладераш. Харц хӀумаш ду, цу тайпара ара а веана саг ву урс летташ, нах бобур. Харц ду иза, вай дино къобалдеш хӀума дац иза. Вай дино йохуц вайга иза, цу тайпара хӀумаш леладе. Дехар ду-кх со шуьга чӀогӀа, вай хьакхаллачу Аллахьан дуьхьа ма леладе цу тайпара хӀумаш. Шайн дин Ӏомаде, ховр ду шуна шайн фу де деза тӀаккха. Цу тайпара хӀума де яхаш болчу нахага ла ма догӀу. Дехар ду-кх со шуьга. Ма леладе вайна зуламаш, ма леладе. Саг вер яхар, саг вер яхар. Иза доккха хӀума ду шуна иза, оха дуьнен чохь саг вер яхар. Просто так хӀума дац шуна, саг вер чӀогӀа хӀума ду шуна. Кераст вале, бусалба вале, бебарш вац шуна, моллагӀа волуш волу саг, Аллахо са чу дела волуш волу саг вер яхар, иза вен чӀогӀа бахьана хила деза шуна. Просто так бобеш бац шуна нах. Вай дино вай яхар, нах бобе яхац шуна вай дино. Наоборот, хозагӀа долчу беса вай дин дӀахьокху, вай дин дӀабагадайта, хьан Ӏомаде дин, дӀабагадайта вай дин. Вай дин цӀена хоза дин ма дий вайна Аллахо хьадан ислам дин, хоза ма дий иза, цӀена ма дий иза, дика ма дий иза. Иза вай долчу беса дӀабагадайти наха, наха иза дӀатӀеца ду шуна. Ну, хьанца тайпара вай леладеш долу хӀумагӀа вай нах унзар боху вай, вай нах гаьна боху вай, вай цӀераш яц вай толхераш. Бусалба дини, ислам цӀе, ислам, бусалба нах, ерриш бу-кх бусалба нах оал, алац, ер ву-кх аьнна, хьо цӀе эккха, аддац иза, Ӏа цхьа хӀума хьадича. Адда, хьажал, ерриш бу-кх бусалба нах аьнна, адда хьох. Ерриг бусалба нах цӀе яа толхежар, бусалба дини цӀе яа толхежар. АллахӀ раьза хургвац шоана цу тайпара хӀумаш вай леладой. Шайн дин довза эггара хьалха. Ма леладе хьашт доацаш дола хӀумаш, ма леладе зуламаш, ма леладе. Харцахьа да шоана из. Веза хинна волча АллахӀо ший нийсача наькъа тӀа нийсдолда вай. АллахӀо иман, сабар лолда вайна.